mesa con dos goles, cuatro Rocío, sí, tres, Bea Beltrán.